abagosoria n'abatiotereria bo yani gose egosoriria golf ni igoritukoria igoro baetwe ebiegwa anene mono bari babeire bagokoria bia no manyene gose manyene company eri ya Gadmat Supermarkets. Muchezo o golf negati chigosori chiria chabere chigukinia bagosoria bayase biegwa uchumi naso kugendereria necho nigo chiregati chisababu echo chirete Rogers Muturi uyoro mo CEO o Gadmat Supermarket gotenenera gosego sponsor tournament yegosoliga ya golf asensemo ya sports club eyo yegete omwelio litukuligoro nabo nigo baigwa ebiegwa ao kuruase oboteneri obotuko bogokera lero omwega okoreka sense meyo imeyo mocho bosongo okwana chenga kecho Muturi niga kwanere kerenga kiaye kenene otebe biegwa ngwa kana bire buya nonyena sichinse chesiko twa kora igwesa buli tutagete kunacha talents chia abana baitabake ase chinse chinde chiri chesiko una America talent ni industry yenene sana ekoleta chibese chinyinge na intubone tutaite kuilikale chia abana baitabake bachake kunacha tia talents ndobwatege tie kia sana gaiga kia Kisi Sports Club kebwende kutumika na abana baitabake kunacha talents omenta bona oyiga no mochakana tu bogosira chigosorie chi nana chikwene kebuna waliganirie emejiga engabuniga kiro mwaka chakira boniga as part of our social responsibility rasma to chake kunacha ositu achakire kunacha talents nabono to achake kegaiga every year rasma to sponsor tournament ya igaiga Kisi nande na tuabere requested no MCA oitokoro Kericho township otote birina naro togende tobe partners asogo sponsor ti tournament anda kenen ibintu tuabere tunya gukora kuri maiga go support the community wakishana ngo atwena ndo kwa koboko bakujese customer chaito ando go sirchire so mochiona Nairobi mochibo songoga seko ba customer chaito asobwam asomo igoyo ababui nigo baigo bakwanira bobisi bobubui bwabo. Gadmat has been my client over and above being here today, so I thank him today and look forward to more sponsorship and partnership in future. I'm really thankful and I appreciate all of you being here. Thank you. Magaga ya Muturi nigaegwa certificate yokora tournament ye obuya bogokerwa na bubwatani au na balira gocha kogendera kubwatirana na Gadmat Supermarket asobonjure oyobeire asomo stali obosio asamatuka abangoiga gokinie biegwa nkurubuterega taseni kyagetembe litrane ngurko Daniel Untiri.